أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے نور جگری دوست، میرے دوستو، بزرگو، سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Salamor baade añí uggwá Rohingya Bangali, tuáñrar dóilla eriya bazi ókkol dec mec hárai ere boi táki de uggwá manúic. Lekin añí onorár loi, tamam Rohingya beggúnor loi, tamam mujahid ókkol ziín gorér iín beggúnor hañsé ekkán aros goittó saidde, ekkán apil gorídde, hókum no gorír, aros goittó saidde. Hár koi añára mujahid, añára mujahid, añára mujahid buli hoi, añáráre fol bana banai, fol bana banai roiye, ere to ham kessú nor. Ham gorédde Arakan Rohingya Salvation Army. Ute zaiyóre ite garrison kóla, ite zaiyóre ite garrison kóla, ite zaiyóre ite garrison kóla, endilla mazé añára mulluk loiyum de niki? Zar hotá fune, tar hotá gom lage. Zar hotá fune, tar hotá gom lage. Oriya uggwá soya. Háleke beggún siniya. Beggún sini. Namó zani, siniyo, hon farar, hon zagar, beggún sini. Lekin e bái óiye ze hotágún hoór no niya, beggún sóhi. E bái óiye ze hotágún hoór, iín beggún sóhi. Beggún añárattú lage de hotá. Ar e bái óiye hotá yiáno hoiyé de ki, ziín niki bordaror mazé ziín niki cunoti diye, iín mujahidor ham. Toi híin zodi Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi sábe híin goijjé de, hé thaimor mazé honi goti gom no lagibo, kiyólla? Iín ham de. Iín iínor ham de iín. Iín loi ze ham goribo, iínor ham híin. Rasta dacco saf gori fela. Ó hono hode amo mari felaiye, hono hode mole mari felaiye, hono hode em mari felaiye, hono hode om mari felaiye. Fitina bon gori felo. Manúic ibáye hotá ziín hoiye, ibáye ziín hoór, iín beggún thík, right, bilkul thík hotá. Lekin ó báiyain, añí yián hoitó saidde, Arakan Rohingya Salvation Army, zibá niki aijja 8 bosór lóti ere Arakanor mazé sinare laga diye, eñra diyere táikke, ibá ki mujahid no de né? Ó báiyain, beggúne miliyere ham goró na. Añí e bái ibáre hoóidde, añí beggún sini. Añí e murubbi sábore hoóidde, ó murubbi sáb, añár hotá fúno. Tuñí hoódde beggún sóiyi. Lekin tuáñra e hotá no hoó, Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti diyére, sinare laga diyére, endilla gorí duwár uore duwá milaiyére, ham kiyólla gorí no faródde? Táke añárattú perecani no táke fán. Bagor fuain ókkol goille here héen hoi fari fán. Zar zar gún sira sira niki añára mulluk loiyum de. Endilla niki? Job tak Arakan Rohingya Salvation Army loiyére miliyére ham no goró, tob tak noni mukamel ham no óibo de yián báfi loiyó. Incállah no óibo endilla. Ze manúic óiye Allar lói wada goijjé, ya Allah, wada gorór modde mor dilor modde hono hosara tákile, more óite mor tamam ciz beggún hótom gorí de, en hoiyére wada goríyére sina lagai diyé de, sirif ibá Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi, yad rakíyo. Etolla hoiddé báiyain, cúndor gorí miliyére ham gorí faille, beggúnore welcome, sinar bútore aiyó, góló gai. Ek tiañ tákile ek tiañre borat gorí háiyum. Alok alok goille ó báiyain. E murubbi sábore hoiddé, ó murubbi sáb. E murubbi sábore hoiddé. E murubbi sábore. Ó murubbi sáb. Yakin no aiyédde. Alok alok kiyólla ham goró bazi. Gom ói zogói. Gom ói zogói. Añí Kuranor fatawa no zani. Kuran Córifottú mani hoibolla yó añí hoi no fari. Etolla onora beggúnore salam. Assalamu alaikum. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Sirif Allah hoó de, "وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم." Bas.